Uè, sor Macaroni, t'apposto! Eh, e che stai a fare tu qua? Ma Caroli, dai, ci poco a trovare, fra, ma discuto un attimo, fra, cioè... Chi l'ha mandata a chi sta parte qua, maronna mia, beh! Caroli, mi ci di me a sette volte sono stanchi, eh? Sono stanchi. Ah, mamma mia. Oh, Caroli, non è come studio. Ah, ma stasera mi cucco qua. Ah no, senti, fammi niente a mente, eh! Niente a qua qua stasera! Per piacere, adesso sta qui a che cervello, buon sei! Pure io ti voglio bene, eh? Pure io ti voglio bene. Niente, Caroli. Sono un guaglione che sa dire, eh, che mi sai, no? Guardate là come si è combinato, non drogate e merda, si a testa cocaina, ti inguaia, capito no? Tu fai una brutta fine! Oh, Caroli. Già l'hai fatta la fine! Mo sì. Che schifo, Maro, che schifo! Ah, boh, Caroli, ah. Dammi una sigaretta, tieni una sigaretta, Caroli. Ma la sigaretta mi cocca da cosa? No, Caroli, mi sono andato per chiuso, mamma mia. Uno ne tenga io, e che è solo che sta rimasto! Azzu, Caroli, ah, questo questo noi compagni miei quando c'è mica, ci mettiamo là, là, di lì, no? Quando ci fumiamo la Winston, c'è la cannarella, la canna a, a bracciolo, la chiamiamo a bracciolo. Cioè c'è la canna, se Winston diciamo Winston, canna che stone. E siamo al volo! Fumo e senta duro. E a Diana? Fumo piano piano. E a Merit? Fumo e state zitto. Vedi, Caroli, la vedi, la vedi? Che è sto fa? Ma che ne sai, tu Caroli, che sei la magia, io non ci fermavo per più tempo, non so che, che sta ci fa, sono un trovato. Ero io. Ho perso i fermaggini! Girire, Caroli, ma te la già dimostra? Dammi un euro, eh? No, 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 tutta la roba, no! Caroli, sono drogata, non sono marijuana. Fammi vedere! Amma Caroli, amma Caroli, ci prendiamo. Allora, questa è una moneta di 50 centesimi, non tu la vedi, no? La vedi, 50 centesimi. Dopo te la faccio scomparire, questa è magia nera, nel senso che è nera perché non si lava, allora. Guarda, allora io la prendo, la prendo, la metto in mano qua, la metto qua, come vedi tu, eh. la metto. Non c'è Carolina, non c'è, scomparsa la moneta, è scomparsa. Ehi, come fa? Dopo posso spiegare, allora se trucchi del mezzo, dopo, dopo posso proprio spiegare come funziona. Però mo, ma da un spacciatore te la faccio comparire. Stai attento però, allora, allora, in questo momento mo ti giuro lui, perché sennò non funziona, non viene un trucco. Giuro, giuro lui, giuro. Bravo. Giuro lui. Demora così, allora, mo ti mi fanno varie mosse, capito? Allora, demora, allora, giuro lui. Allora, giuro lui, allora, giuro lui, giuro, allora, giuro, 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 giuro. Allora mia vita è morta! Sto scemo e mezzo s'ha fottuto i soldi miei! E pure la sigaretta! Che buono! Morali, eh. Ma pure tu ma hai! Vattene!